Luovuus ja tehisintellekt ei ole vastandid, nad on liitlased. Lasteknoloogia inspireerib uusi mõtte ja disainiviise. Loovuse tulevik on hübriid ja teie olete esirinnas. Nii, tere tulemast distantsilt targemaks veebiseminaride sarja. Ma loodan, et algus juba näitas teile, millega me täna tegelema hakkame. Kord kuus vaatame digipädevusteemadele otsa ja viimased poolteist aastat oleme väga usinasti tegelenud AI teemadega ja täna suuname siis fookuse rohkem kutsekooli teemadele, kuigi ütlen kohe ära, et sobib kõikidele. Need vahendid, millest me räägime, ei ole haridusastmete põhised, nii et soovitan kõikidel jälgida. Ja täna siis nüüd kena naisterahvas siin on olemas, aga ma kaks kena naisterahvast olen veel siia kutsunud. Ehk siis tänased läbiviijad, esinejad, Anne Krull ja Katrin Uurmann, annan sõna teile siis edasi, et rääkida siis teemadel AI kasutamise võimalused kutsekoolis. Tere õhtust kõigile minu poolt. Kutsekooli õpetajad peaksid kasutama AI-d, et muuta õppetöö tõhusamaks ja individuaalsemaks. AI abil saab luua automaatseid teste, pakkuda personaalseid õppematerjale ja saada andmepõhist tagasisidet õppijate edusammude kohta. See võimaldab keskenduda praktilisele juhendamisele ja tõhustada õppijate arengu jälgimist. Aga kõik see, need joonised, mis siin tulevad, need on siis kõik AI poolt tehtud ja ikka nende samade keskkondadega seoses, mida me täna siis ka tutvustama hakkame. Korra annan Anne märku sulle ka, et AI võttis juba sind üle, polegi enam vaja sind ei kooli ega esinejaks, see oli nüüd nali naljaks, aga esimese slaidi tekstid tulid sinu tekstiga paraleelselt. Me küll saime hakkama ja kuulsime, aga et siis tead. Väga tore, et jah, et ei olegi vaja endal väga pingutada siis rohkem. Just on põhiküsimus hariduses, kas võtab üle? Näitasime, võtab üle ja ongi nii, eks ole? Ja, kindlasti, just, ja. Aga ütleme niimoodi, et inimene peab nagu nii juurde jääma, et need avaldused, et oh, ei ole vaja õpetajat kooli, et ChatGPT oskab ise õpetada, no või siis võtta mingisugune muu Gemini või vahet ei ole, aga mina ütlen niimoodi, et õpetaja on inimene ja ükski robot vähemalt sel sajandil, ma usun, ei asenda inimest. Teadusarenguga, ma ei tea, mis edasi juhtub, aga ma siiski arvan, et õpetaja on, oli ja jääb ka veel. Et kui nüüd jah, siis see sama küsimus, et üldse miks kutsekoolis siis õpetajad peaks kasutama, siis üks asi on see, et õpilased nagu nii kasutavad ja seetõttu peab ka õpetaja neid kasutama, et teistmoodi ei saa. Ning arvestada sellega, et me peame hästi palju individuaalselt lähenema, siis AI on kindlasti suureks abiks sellel, kui te tahate oma õppetööd muuta natuke individuaalsemaks ja loomulikult te saate seda muuta palju tõhusamaks. Katrin, praegu ei taha veel sekundeerida või tahate juurde enda? Mine edasi. Et aga enne nüüd, kui meie siis läheme selle oma lõbutsemisega edasi, siis on selline palve teile, et siin on siis kaks võimalust. Üks võimalus on see, et sisenete QR-koodiga. Teine võimalus on see, et te toksite selle menti aadressi. Ja alati on siis ka ju kolmas võimalus. Ja kolmas võimalus on see, et Katrin paneb teile chati alasse selle sama linki, ehk te saate ka linkiga siseneda, et kuidas keegi soovib. Ja meie küsimus on ääretult lihtne, milliseid AI vahendeid ise kasutate. Nii et olge head, palun, sisestage neid erinevaid variante. Natukene teile siis aega selleks, et seda sisestada.
Ja kes kuulab meid praegu siis siin hiljem järgi, siis on hea hetk mõelda kaasa ka, et mida kasutate. Ma arvan, et üks pool minutit veel teile natukene mõtlemiseks ja siis juba vaatame, mida keegi on muidugi väga selles suhtes valesti öeldud, aga mida te olete pakkunud. No nii, päris ilus pilt tuleb siit välja juba. On ka neid, kes no seda, et ei ole kasutanud ühtegi AI-d, seda mina ei usu. See, kui te juba siin arvutis olete, siis järelikult ikkagi ei ole selles maailmas võikud. Mina tavaliselt armastan selle peale öelda niimoodi, et seda, kui minu 91-aastane ema ütleb, et tema ei ole AI kasutanud, siis seda mina usun, sest tal ei ole ei nutitelefoni, ta ei käi arvutis ja pole kunagi seal käinud. Aga ütleme niimoodi, võib-olla õppematerjalide ettevalmistamisel ei ole kasutanud, siis seda ma veel usun. Ja, et väga tore. ChatGPT on kahtlemata kõige tuntum ja tõenäoliselt võiks öelda ka, et kuna ta oli ikkagi üks esimesi, kes tuli turule ja seetõttu on ta ülipopulaarne, et siin on ka Canvat juba kasutatud, on Copilotit kasutatud. Vaatame, kas siin Diffit ka tuleb, ma hästi ei näe. Siin vist tundub, et veel ei ole. Aga Padletid ja pilt on päris kirju. Suurepärane. Nii, aga egas midagi. Vaatame veel natukene, millega siin AI. Mina kasutan AI vahendeid makiks. Oi, nüüd tuli kaks tükki korraga. Panen pausi. Viimasel ajal kasutan kõige rohkem Canva, Diffit ja ChatGPT rakendusi. Mina kasutan AI vahendeid Makixfall, Copilot, Canva, Diffit, Talkai ja Chatbot. Et see slaidikene on siis ka puhtalt Canva enda vahenditega selles mõttes tehtud, et tõsi, meil on siin kolmanda osapoole rakendused ka sees, aga me ei ole läinud Canvast välja. Et mina isiklikult jah, siis nagu siin ka kirjas on ja nagu ma mainisin ka, et viimasel ajal, loomulikult ma kasutan teisi ka, ega ma siis teisi ei jäta, aga Canva, Diffit ja ChatGPT, mina olen nende praegune siis kõige suurem fänn võiks öelda, Canva fänn ma olen juba ammu ja kui see nii jätkub, siis ma arvan, et ma jäängi Canva üheks suurimaks fänniks. ChatGPT ja Diffit on siiski eelkõige mõlemad minu jaoks ikkagi kui eelkõige ideede genereerimiseks ja siis juba mida ja kuidas toimetada, aga Canva on see, kus ma siis natukene ise ka mõtlen ikkagi. Nii, aga Katrin, palun. Ja minul see nimekirja on natukene pikem kui Annel, et aga siis jah, igapäevaselt. Mina olen Magic Schooli kasutaja, hästi palju tööriistu õpetaja jaoks. Et aga ka kuna siis meie kool on Microsofti kool, siis on ka Copilot see, mida kasutan. Ja nii nagu Anne on Canva fänn, olen mina ka. Et Canva on ka siis selline igapäevane tööriist.
Ja täna need kolm teemat ongi, mis on siis minu lemmikud, eks ju. Et jah, ma võin sekundeerida lihtsalt Katrinile, et ka Magic School AI on olnud kindlasti üks selline. Siis on siin veel igasuguseid, neid olen katsetanud, neid erinevaid videosid, audio tegemise faile ja nii edasi. Geminid ka loomulikult, sest meie oleme Google'i kool, aga ikkagi oleme ausad, et kui ikkagi mingeid ideid tahad, et mida võiks käsitleda või näiteks testidele valesid vastused, millised võiks veel olla, siis ma üldiselt pöördun ikkagi ChatGPT poole. Vahepeal on tulnud ka küsimus, et Canva on graafika loomise jaoks, nii nagu ka Illustrator ja Photoshop. Ja et siin on, jah, et see on see sama ju, mis saad Adobe AI, saad kommenteerida. Jaa, selles suhtes, et graafika loomine on ainult üks osa Canvas, mida teha saab. Et Canva on meil tõsi praegu nüüd kõige lõppu jäetud ja kõige lõppu me jätsime ta just selle pärast, et kui vahepeal selle Divi või Copiloti tutvustamisel tekib neid küsimusi rohkem, millel me peaksime peatuma, siis meil jääb natukene Canvale vähem aega, sest Canva kohta on olnud neid erinevaid veebiseminare hästi palju. Ja samas seal on hästi-hästi palju neid erinevaid võimalusi videode loomiseks ja nii edasi, aga kõik sõltubki sellest, et palju meil siin tunnikesega aega on, et me võtame vaatlus alla kõigepealt need, noh, natukene siis ütleme tundmatud paljude jaoks, aga siis ka kanvad. Kanva kohta ma võin nii palju öelda, et need, kes on üldainete õpetajad, siis Canvas on hästi palju ka neid malle üldainet õpetajatel olemas. Tõsi, rohkem selline põhikool ja natuke väiksemad veel, aga saab ikkagi asja ajada ka, et selles suhtes see on väikene vihje, et loomulikult neid illustratsioone saab luua väga palju neid erinevaid keskkondi. Ja aga graafik on Canvas ainult üks pisike osa, et ütleme jääme tipu lumekübe. Ütleks niimoodi selle peale. Nii, aga aitäh küsimuse eest ja ma arvan, ma lähen siiski edasi Divitiga, sest see on nüüd selline tööriist, kus te saate siis algideid sisestada. Te saate ka niimoodi sinna minna, et üldse ainult teemat teate ja te saate kohendada materjale täpselt nii nagu teile sobib. Ja siin siis ma arvan, et kõige targem on ikkagi see, et ma lähen sinna Divi enda keskkonda sisse ja ma siis näitan, kuidas seal toimetada. Aga kuna te saate pärast ka selle sama esituse, siis ma lihtsalt vihjeks annan, et siin all on üks selline kursus, kus te siis saate ka omale õpimärki taotleda, ehk just see sama, et te võite hakata ka siis nende nimetatud Divi koolitajateks. Aga ma võtan haaran härjalt sarvist ja lähen kõigepealt Divi keskkonda. Sisse logimine on siin, mina kasutan seda sama Google'i varianti aluti, et nagu te näete, on võimalik ka Microsofti kontoga sinna minna või siis eraldi e-mailiga, aga mina kasutan seda tööks ikka kooli ressurssi ja kooli Gmaili. Ja praegu siis võib esialgu küll, kui sisse logida, võib tunduda, et appi, aga see on ju inglis keeles, mis ma asja ma siin peale hakkan. Aga ei ole siin midagi vaja, siin tuleb ainult mõned sõnad ära õppida, ja alati, kui keegi tahab, siis tal on ju võimalus tõlkida ka lehekülg eesti keelde. Aga praegusel hetkel mulle tundub ikkagi loomulikum see, et ma kasutan seda nõnda nimetud originaalkeelt. Et tõlkes võib mõni asi natukene moonduda ja kui mina olen harjunud kasutama seda ingliskeelse baasi peal, siis võib juhtuda see, et mõni asi võib tunduda naljakas või ehmatab korra ära, et kus see sõna on. Et esimene asi, mis te siis kui teete, siis ongi see, et kui te määrate ära, mis vanusele ja mis keeles
te seda teha tahate, siis ta jätab selle meelde, sest nagu ma sisse logisin, nii on kohe siin 10. klass ja eesti keel. Sest praegu ma olen tedagi nüüd viimasel korral hästi palju kasutanud just esmakursuslastele ja esmakursuslased siis on ju kutsekoolis teadupärast nõnda nimetatud 10. klass vanusastme poolest. Ja keeli on siin hästi-hästi palju erinevaid ja selle hulgas ka eesti keel. Ja samamoodi on teil võimalik valida siis, millist tekstitüüpi te tahate, et julgelt võite mängida kord ühe, kord teisega, vaatate, kuidas teile meeldib või kuidas teile paremini sobib. Aga nüüd siis lähemalt sellest, et missugust siis ressursside kasutada tahate. Ja võimalik on selles, et te lihtsalt sisestate siia teksti väljale mingisuguse teema või siis natukene rohkem panete mitu teemat, kuidas te soovite. Siis on võimalik see, et te võtate kas internetist mingisuguse artikli või siis YouTubeist mingi video. Ütlen kohe ära, et nende YouTube videodega on selline asi, et seal peavad olema subtiitrid. Et AI veel antud hetkel nii tark ei ole, et ta seda eli failist üles korjab, et subtiitrid on vajalikud, siis ta teeb sellega ka tööd. Ja ütlen kohe ära, et kui teil on mingi video, mis on tegelikult inglisekeelne ja teie ütlete, et teie tahate eesti keeles, siis ta tegelikult tõlgib selle videoga eesti keelde, just need subtiitrite poolelt. Ise asi on see, et loomulikult nii nagu kõikide tõlgetega on, et need tuleb pärast üle vaadata, et see jääb alati selleks väikiseks probleemiks. Võite loomulikult ka PDF-i üles laadida või siis siia teksti väljale, antud hetkel minul on 40 000 sõna võimalik sisestada, et sisestan ise teksti, kus on siis kuni 40 000 sõna. Ja variant 4 on siis see, et te võite sisestada kuni 10 erinevat sõna ja siis ta hakkab nende sõnade põhjal siis töölehti genereerima. Aga ma võtan praegu selle kõige lihtsama varianti ja kirjutangi siis siia. Näiteks, noh, praegu ma klõks tegin, siis ta näitab, millised on need viimased tekstid, mida ma olen siin arvutis sisestanud. Et võtangi, panengi siia siis puitmaterjalid. Ja ütlen lihtsalt, mitte midagi rohkemat ma ütlen, et genereeri siis mulle palun siis mingisugused need töölehed või mis iganes siit tuleb. Väikene ootus, ega siis see genereerimine ka nüüd nii kiire protsess ei ole, et ikkagi ta peab ka mõtlema, on küll AI, aga ikkagi ta mõtleb. Teiste sõnadega ta otsib erinevatest kohtadest neid ressursse, mida ta siis saab kasutada. Ja nüüd siis hakkabki mul siin erinevad need tööle versioonid kujunema. Esialgu pakub ta mul ühte pilti, nüüd ma vaatan ja mõtlen, et mulle see üldse ei meeldi. Vaatan, see on palju parem. Loomulikult ma ei. Ja siin ta näitab ka, kus kohas see pildimaterjal, et antul hetkel puidu ekspertidest on siis see pilt tulnud. Nii, nüüd tuleb mulle siin siis see nõnda nimetatud üks väikene teksti osa, mida siis ta pakub, et võiks siis õppijatele jagada. Kui ma võtan siit näite ressursse, siis järel on ilusti need loetelud, kasutatud materjalid ja kui ma tahan siis seda materjali kohta natuke enamat informatsiooni, et kas ta ikka on või kui hästi ta siia toonud on seda, siis ma saan siit alati ju edasi minna ja vaadata siis, mis seal siis on nendest materjalidest. Ja lisaks sellele, kui ma vaatan, et oh, siin on, aga seda on nagu vähe, et võiks õppijale rohkem informatsiooni lisada või jagada, siis iga hetk teil on võimalus see, et te võtate siit edit ja seejärel siis juba tahate, saate juurde lisada. Praegu ma ei taha, et tu teelge. Ja seejärel loomulikult siis salvesta. Ja teine variant on siis see, et mis moodi ma seda tahan, ma panen siit praegu medium genereeri ümber. Nüüd läheb natukene selles suhtes
jällegi tuleb oodata, et kui iga protsess võib võtta natukene rohkem aega. Nii, et lasta siis olla väga hea. Nii, paneme siit haidressurss ka kinni. Seejärel ta automaatselt selle teksti, mis ta annab, on see koht, kus ta annab kokkuvõtte. Toob välja kolm kõige olulisemat tema arvates siis lauset. Jälle on see sama võimalus, et ma võin lihtsalt seda muuta, aga ma võin ka kohe kopeerida, et näiteks ma otsustan, et ma tahan ise mingisugust töölehte või näiteks, et noh, kuna mina olen lisaks sellele, et ma olen Canva kohutavalt suur fänn, olen ma ka Moodle kohutavalt suur fänn. Ja kui ma otsustan, et ma tahan panna neid asju sinna Moodlisse otse, siis näiteks noh, A-vis B-ga mingisugust tööd teha, siis ma saan siit otse kopeerida, et ma ei pea pärast importima ja siis kopeerima, vaid ma võin siit otse, et ma ei peagi enne importima. Seejärel järgmine, ma võin öelda, et see on vaieldamatult minu lemmik. Nimelt ta otsib välja neid erinevaid sõnu, mis siis selles tekstis on, mis võiksid olla need võõrsõnad. Siin on alati see võimalus, et ma ütlen lisa veel sõnu ja nüüd siis ongi, et kuidas, mis moodi, kas ma tahan oma sõnu või tahan ma siis sealt jällegi valida. Ja näiteks ma ütlen vali veel kolm sõna juurde ja genereeri, noh, see läheb nüüd natukene kiiremini. Ja siis ta pakub veel siia neid erinevaid sõnu juurde ja ta küll annab siin definitsiooni ja ta annab siin ka selle näite. Aga mina olen teinud sellist asja, et kui ma selle lõpuks selle dokumendi välja printin, siis need, kes on natukene tugevamad õpilased või siis nendele ma kustutan ära nii definitsiooni kui näite ja lasen neil endal otsida seda definitsiooni ja näidet. Need, kes on sellised vahepealsed, nendele jätan ma siis selle definitsiooni alles, aga näite palun neil endal otsida ja noh, kolmas on siis see nõrgem variant on see, et jääb nii näide kui ka siis see definitsioon, ehk see jääb talle kui õppematerjaliks, mitte kui tööleheks. Ja nüüd siis tuleb võimalus see, kus te saate hästi lihtsalt kohe valikvastustega küsimusi. Samamoodi on siin võimalik öelda, et lisa küsimusi. Kuna see ei ole mitte eestlaste õppekava järgi tehtud programm ja nii edasi, siis siin on meil võimalus välida, missuguse raskusastmega või missuguseid neid küsimusi veel me tahame või mida me tahame kontrollida. Noh, võib jätta ka selle kõige baasima, mis siit pakub ja küsib mitu küsimust. No, ütleme, et genereeri veel kolm küsimust ja ütlengi, et otsi need küsimused üles. Nii, ja siis ta genereerib veel siia küsimusi juurde. Alati, kui ta need küsimused on ära genereerinud, siis mina kasutan seda varianti, et ma ütlen, et näite vastuseid. Ehk teiste sõnadega ma selles suhtes teen kiirkontrolli, et vaatan need vastused, mida tema pakub ja siis mis vastus on ta loeb õigeks. Sest mõnikord võib juhtuda niimoodi, et noh, ütleme, et ta ütleb küll, et see on vale vastus, aga teatud tingimustes võib olla mõnikord vastus ka õige. Et seda nüüd eriala spetsiifikat teab ikkagi iga üks ise, et tuletan meelde, et AI ei vastuta mitte ühegi sisu ega vastuse eest, eks ju. Et vastutab ikkagi see, kes seda siis lõplikult kasutab. Et ta on abiline, aga siin kehtib 100% see ütlus usaldada ka kontrolli. Et kui, noh, praegu ma loomulikult ei hakka seda tegema, aga kui ma näen, et võt, ma tahaks midagi jällegi muuta, siis on jälle see sama edit nupp, võtan siit selle edit nuppu ja saan jällegi, et näiteks kasve see sama, et lisan mingisuguse vastuse variandi veel ise juurde. Nii, praegu ei, ma siiski ei edita. Nii. Siis see standard on veel selline asi, et ta pakub selliseid lühivastuste jaoks küsimusi ja lühivastuste korral on jällegi see, et ta näitab sulle, milliseid vastuseid tema antud hetkel siis loeks õigeks vastuseks. Aga jällegi siin võib olla teinekord see, et noh, nagu te ise ka teate, et mõned vastused võivad natukene varieeruda
noh , kas pang või ämber on jällegi seesama kõige lihtsam näide , et siin ka pimesi ei saa võtta üks-ühele , et rahulikult tuleb endal ikkagi nii nagu kõikide asjade puhul üle vaadata , aga algidee on olemas , algmõtted on olemas ja siit edasi minna on juba päris mõnus . Ja samamoodi näete seesama add questions ehk teiste sõnadega ma võin siit valida , et vot palun lisa siis sellises stiilis veel kaks küsimust ja ta genereerib siis vastava , siis ütleme niimoodi õpiväljundi või hindamiskriteeriumi alusel neid uued küsimused . Ja avatud vastuste küsimused on , siin on juba siis need , kus nad peaksid natukene ka siis rohkem arutama ja mõtlema , et kui eelnev on selline lühivastus , mis võib-olla , et kui tekst on talle tuttav või kui tal teema on tuttav , siis ta saab seda lihtsalt kirjutada , aga siin just tulevad sellised ülesanded , kus natukene tuleb ka juurde mõelda . põhimõte on jällegi sama , saate lisada neid nõndanimetatud küsimusi , saate ise seda muuta ja saate ka kopeerida . Ja veel , mis on siis , et siit , mis on pärast võimalik veel edasi minna , et seda natukese aja pärast , aga nüüd ma näitangi veel sellist asja , et kui teil on see lehekülg valmis , siis hästi mugav on teha teda näiteks dokumendiks . ja siin te siis saate öelda , et ah , pane ka see lugemislevel , aga samas te võite öelda , et ah , ära pilti pane näiteks , eks ju , et ise määrate , mida te tahate panna . või siis ütleme , et te vaatasite ära , ütlesite , et ei , et tegelikult ma ei , seda kokkuvõtet las ta jääda , et ma võtan ikkagi selle reading leveli maha . nii , ma pean korra seda eest ära tõstma . nii , ja kui te olete välja valinud , siis ütletegi eksport . natukene läheb aega ja nüüd ta küsib , no natuke rohkem läks aega kui natukene aega , oleneb paljudest asjaoludest . et põhimõtteliselt ta loob teile siis , noh , kuna ma olen Google'iga sees , siis näete , ta küsib , kas ma tahan seda avada Google Docsis , tahan ma seda jagada Google Classroomis otse , laen alla PDF-ina või siis Wordi failina . loomulikult võtan lahti Google dokumendi ja nüüd siin edasi ma saan juba hakata muutma , sest mõningad asjad tal jäävad ingliskeelseks . näiteks kasvõi seesama siin , ma teen lihtsalt nii nagu ikka dokumendis on , märgin ära ja kirjutan sinna siis asemele oma soovid . siin samamoodi , et nagu ma ütlesin ka , et ma tahan sellist varianti , et vot seda ma praegu üldse ei taha neile , et nemad peavad selle ise välja mõtlema . kustutan lihtsalt selle ära . noh , kuna tal on ikkagi see , et teatud , nagu ma kordan veel , et kõiki asju ta ei tõlgi , et siis siit ka võiks loomulikult need nimisõnad ja omadussõnad ära kustutada ja kindlasti on soovitav üle vaadata , et ta oleks õiges eestikeelses käändes ka , nii nagu soovid . teeme natukene suuremaks ka siit praegu , et veel tuleb natuke , et siin te siis saate ise mängida , kohandada nii nagu on ja aga teil on olemas need algtekstid , algfailid ja siin siis juba suurem töö on tehtud . ja siin on ka ilusti näha , kui ma tahan nüüd päris ausalt , kuidas see tekkinud on , et see on siis Diffiti ressursside minu koostöös siis ütleme niimoodi valminud tööleht . ja siit juba edasi jagada nii nagu ise soovite . nii . Teine variant , mis mulle ka väga meeldib , on see , et ma võtan , lasen tal neid küsimusi , mis on valikvastustega rohkem genereerida ja kui ma ütlen siit ekspordi Google Formsi , siis ta ekspordib selle kohe Google Formsi ja mul on hästi mugav jällegi seda siis kasutada juba , kuidas ma tahan , see on siis juba väikene võib-olla selline mängimisküsimus , kasvõi seesama , et kui ma tahan seda tõsta Moodle'isse , noh , siis ma lihtsalt salvestan ta natukene ümber ja mängin natukene ja saan hästi lihtsalt omale testi . nii , aga siis
Ma kui ma mainisin ka, et see ei ole mitte kõik, vaid siin Tifitis on teil ka see võimalus, et kui te võtate siit My Resourcesideks lahti, siis siin on teil need, mida te olete ka varem teinud. Ja kui te võtate selle lahti, näiteks see on siis mul puhtalt video põhjal, andsingi tal ette YouTube'i video, tegemist on siis, pealkirja järgi on ka näha, et tegemist on ingliskeelse videoga ja see järel ta ise genereeris mulle siia, ma võtan täis teksti, iga 25 nõnda nimetatud tugeva materjali kohta, ta tõlkis selle eesti keelt. Minu asi on ta nüüd natukene üle vaadata, võibolla mingi teksti kohandada, eesti keeleliselt parandada võibolla, kui vaja on. Ja kas või see sama, et noh, selgi on see, et see muusika ja need asjad, et ta ikkagi tõlgib ka need ilusti ära eesti keelde, aga need ma siis loomulikult kustutan ära, et neid mul vaja ei ole. Ja kui mina tahan, no see on see standard, mis ta loob, siis need avatud vastused, pikem vastus ja siis valik vastustega küsimus. Aga kui mina tahan natuke teissugust see veel töölehte, siis mul on võimalus näiteks kas või siit samast parempoolselt vaadata neid erinevaid ressursse. Ja kui ma võtan siit näiteks kas või see sama, et need erinevad tegevused, siis siin on näiteks, siin on siis need erinevad mõiste kaartide, idee kaartide jaoks, siis näete, on selline kohe, ta pakub neid erinevaid malle, kuidas ma saan siis õpilastel veel erineval viisil neid ressursse jagada ja kui ma tahan siia mingisuguseid juurde panna, siis ma lihtsalt ütlen, et palun natukene kohanda ja muuda, siin ma saan neid siis juba järjekorda muuta või lisada mingi täiesti uue sektsiooni, et neid mida siin avastada ja neid vormindusi on siin päris palju, et mul on ainuke soovitus teile, et julgelt katsetada ja peale hakata, mida kõike siin ta neid erinevaid võimalusi pakub. Ja tähtis on teine kord idee, ehk see sama, et te saate siit mingisuguse idee, ja kujundate siis natukene enda järgi ümber, nii nagu teile sobib. Et siin on võimalik määrata ka siis nende erinevate tasemete järgi ja ka siin on siis, et milliseid versioone te soovite, et siin siis ta pakub, mis on sobivad kohe nendele keskkondadele ja võimalustele. Nii et kõik need siin neid erinevaid võimalusi on olemas. Ja on olemas ka võimalik see, et kui ma ütlen, et enne oli see, kus ma võtsin selle Google Docsiga või Google Formsiga, ükskõik kummaga, aga mul on võimalik ka eksportida neid tegevusi esitlusena, no kohe tuleb ette, et siis on näha, või siis kui ma tahan seda ikkagi jällegi alla laadida või printida, et jah, mis on see väike miinus sellel keskkonnal on see, et ta ikkagi need ütleme need ülesande kirjeldused, tabelite päised ja nii edasi, et need ta siiski kahjuks jätab ingliskeelseks ja see tuleb siis pärast endal ära muuta. Aga siin siis ongi näete võimalus, et näiteks ütlen kas või see samal ajal alla PowerPointina mingil põhjusel ma tahan seda ja siis seejärel täna on PowerPointi. Ja siis on mul siin see nõnda nimetatud esitlusena, et siin siis saan juba vaadata, mida ja kuidas ma siis muuta tahan ja seda siis saan edasi toimetada. Et kas või see sama sõnavaratöö, siin on siis olemas selline väikene vihje, aga siis näiteks antud töölehel on see, et õpilane peab ikkagi moodustama ise lause ja siis ka pildikese ütleme ka siis joonistama või lisama, et mis iganes. Neid variante on siis piisavalt palju, millega tegeleda. Nii, aga ma vaatan sinna kella
kella sinne arvutinurgas ja ma saan aru, et kas on küsimusi vahepeal tulnud selle kohta või on kõik tummad? Kui on olnud, siis ma olen kohe ära vastanud. Aha, väga hea, super. Aga kas Katrin, kuidas me nüüd selle sinu, eks ju, et teine selline keskkond, kus saab õppematerjale ette valmistada, töölehti ette valmistada, on siis GoPilot. Et ma annan sõnajärje sulle ja siis kui vaja on, siis jagab ekraaniks. Jah, võib-olla ma Diffiti juurde ütlen veel, enne kui ma Copilotist räägin, et Diffit loob kahte tüüpi materjale, et kui sisestada teema, siis ta annab ka võimaluse valida, et kas ma tahan nii-öelda väljamõeldist, ehk fiktsiooni või siis nii-öelda sellist tõest materjali, ehk vahest sellist väljamõeldud materjali on ka päris põnev kasutada ja võib-olla anda õpilastele hoopis seda tüüpi materjal, et tehke kindlaks, mis on siin õige ja mis ei ole õige, aga ise juba teades, et see kõik on väljamõeldis. Et noh, väljamõeldud asju ei pea ka alati ise välja mõtlema, et AI saab ka väga hästi sellega hakkama. Ja teine asi, et kui Diffitit saab katsetada, aga ilma kontot tegemata, aga kui materjali tahta kätte, nii nagu Anne nüüd näitas, siis on vaja teha endale ikkagi konto sinna ja konto tegemisel ta annab 4 kuud tasulist asjade kasutamise võimalust. Kui 4 kuud saab mööda, siis teatavad asjad lähevad, noh, need võimalused kaovad ära. Ja näiteks on siis Google slaididesse või siis PowerPointi integratsioon doksid, Google Docsi või siis näiteks Word dokumenti või siis Google Classroomi jagamine. Aga need kõige lihtsamad printimine, PDF dokumentidena materjali kätte saamine, et see kõik jääb tasuta versioonil ka ja tasuta versioonil lüheneb ka siis nii-öelda sisestatava teksti pikkused, kui tasulisel versioonil on 10 000 sõna, siis tasuta versioonil on 2500 sõna, aga ta on siiski üsna pikk, kui teksti põhjal lasta midagi genereerida. Et aga selline teadmine ka siis juurde. Et aga siis, Johanne, sa võid nüüd edasi panna GoPiloti peale. Jah, aga ma siis täiendan korra seda Diffiti osa ka veel, et kuna need tulid mängu, et näiteks mina, kui mul sai 4 kuud täis, siis Diffitist tuli mulle kirje, et umbes, et te olete nüüd kasutanud, et kas te soovite veel jätkata ja siis ma pidin põhjendama, et miks ma soovin veel jätkata ja ma põhjendasin ilusti ära, et noh, ma olen veel vähe katsetanud ja mul anti veel 4 kuud. Nii et, ja teine asi on see, et lisaks sellele, ma arvan, Katrin, sa said ka selle sama linki, et kui sa seda linki teistele õpetajatele jagad, siis nemad saavad ka veel 4 kuud nagu tasuta. Nii et selles suhtes hästi vahva, et praegu ta ja katsetamiseks ongi see kõige parem. Nii, aga ma lähen järgi. Ja Microsoft Copilot on siis teine vahend, mida täna tahaks käsitleda. Kui nüüd Diffit on seotud pigem selline nii-öelda Google kontoga, siis Copilot on seotud Microsofti kontoga ja Copilot on siis see nii-öelda juturobot ja AI töötav vahend, mida ma kasutan üsna tihti ja just selle pärast, et ma olengi igapäevane Microsofti nii-öelda toodete kasutaja. Ja ta on seotud siis juba minu nii-öelda töö Microsofti kontoga. Nüüd, mis see Copilot on, et nüüd slaidilt saab lugeda, ta ise ütles, ma küsisin Copiloti käest, et tema on siis selline juturobotil põhinev vahend ja ta ise ütles, et ta on tehisintellekti abil töötav assistent. Ja küsisin ka, et kuidas õpetaja saaks Copilotit kasutada ja ta ütles, et pakub siis mitmeid erinevaid kasulike funksioone õpetajatele ja siin ta pakkus ka välja terve loetelu igasuguseid tegevusi, mida õpetaja saab teha,
et on siis õppematerjalide loomine, kohandamine, tunnikavade koostamine, õpilaste tööde tulemuste analüüsimine, tagasiside koostamine, teabe otsimine, testide koostamine ja nii edasi, nii edasi. Ja panin slaidile ka veel lisaks siis lingi sellisesse keskkonda nagu Microsoft Learn, et kui, kes on Microsofti kasutaja, siis võib-olla teab seda keskkonda, et see on siis see koht, kus iga õpetaja või siis no, kes iganes, kellel on Microsofti konto, saab siia selle kontoga sisse ja siin on siis igasuguseid e-kursuseid ja koolitusi. Ise seisvalt läbimiseks ta näitab ära 30 minutit, 40 minutit, et kaua võib siis selle mooduli või kursuse läbimiseks aega minna ja see konkreetne link, mis mul on esitlusse pandud, on, viib siis kohe Copiloti koolituste peale, et aga kõikide Microsofti, noh, nii-öelda tarkvara kohta, riistvara kohta on, on seal siis koolitused olemas, aga Copiloti kohta ka. Aga Anne, ma nüüd võtaksin jagamise üle ja ma võtaksin lahti Copiloti ja näitan, kuidas seda kasutada saab. Nii, vaatame. Anne võib mulle öelda, kas on näha. Ei ole näha? Ei, veel ei ole. Veel ei ole näha. Päris põnev. Et nüüd tulevadki siis need asjad. Et nii, vaatame, kui ma nüüd võtan. No nii, nüüd kas siis nüüd võid on? Valida lihtsalt õige asja. Õige, on nüüd olemas, jah. Vot, nüüd on kõik õige. Hästi, aitäh. Et Copilot on siis pigem selline juturobotil põhinev AI tööriist, nagu juba eelnevalt ütlesin. Ja mina nüüd olen juba siia sisse logitud. Ja põhimõtteliselt ta siin annab ka kuus erinevat soovitust, et mis tüüpi infot või mis tüüpi materjale Copilotis saab siis küsida. Et aga mul on siis ka ette valmistatud siin mõned asjad, et ta ütles, nii-öelda need viivad, et ta ütles, et ta tunnikavasid oskab teha ja aitab, et ma siis küsin tema käest, et koosta tunnikava, tunni teemaks on PowerPoint algajale, tunni pikkus 90 minutit, õpilaste vanus 16-18, tund peab sisaldama õpetapoolset selgitavat esitust ning kahte praktilist ülesannet õppijatele. Ja siis ta hakkab seda mulle koostama, et ta põhimõtteliselt siin nagu näha, siis koostab mulle tunnikava. Ta ütleb ka ilusti, et loomulikult siin on sulle see tunnikava, et teema selline, tunni kestus 90 minutit, et eesti keeles küsisin, vastus eesti keeles, vanuse grupp selline ja kuidas see tunni ülesehitus siis välja näeb, et esimesed 10 minutit, mis on teemaks, mida õpetaja teeb, järgmised 30 minutit, mis toimub, siis järgmised 20 minutit, see on see praktiline ülesanne üks õpilastele, mida nad võiksid teha. Mida õpetaja sellel ajal teeb, siis on järgmine ülesanne, jälle kui palju aega õpilastel teha ja mis see ülesanne endast kujutab ja nii edasi. Nüüd ta ise pakub mulle siia alla ka erinevaid, kolme erinevat küsimust, et mis võiksid siis olla veel seotud selle teemaga või selle temaatikaga või selle tunnikavaga, tunniplaaniga, mis ma siis koostasin. Et aga mina küsin tema käest hoopis, et koosta mulle palun siis nende ülesannete jaoks üks hindamismaatriks. Vaatame, kas ta seda oskab ka teha. Ma isegi, võtku hea, ma isegi talle praegu ei öelnud, et ma tahan viie palli skaalal seda saada, et ta kohe teebki mulle viie palli skaalal. Ja mis on ka hindamiskriteeriumi. Et loomulikult, nagu oli Diffiti puhul, on siin siis sama lugu, et tuleb üle vaadata see sisu ja vajadusel siis kohandada endale sobivaks.
ja ta mulle näitab ka , et ma nüüd , mul on 30 vastust võimalik siin praegu hetkel saada ja kaks küsimust olen ma nüüd juba saanud või esitanud talle . Siis küsiks veel midagi selle tunni jaoks . tund on tulemas , et palun koosta mulle ka 10 küsimusest koosnev valikvastustega test . kuidas ta seda koostab ? ja ma palusin , et esimene vastus oleks õige ja 4 valikvastust . vahepeal Katrin , võtan chatist küsimused , kuni ai sinu eest tööd teeb . ehk siis , kas on võimalik teha nii , et küsimustele saavad õpilased vastata mobiilis ? Nendele küsimustele , need küsimused , mis ta nüüd siin tegi , et need ma pean tõstma ikkagi oma materjali . et kas ma siis teen Formsis selle küsitluse , kas ma teen seda siis Moodle'is , kas ma teen seda Teamsis , Teamsi juures olevas Formsis , et need ma siit saan tõsta , tema teeb mulle küsimused valmis . nii-öelda vaatan üle , kas see sisult mulle kõik sobib ja kas õige vastus on ikka õige vastus ja nii edasi . ja kopeerin ja tõstan siis oma dokumenti edasi ja kui see test , mida ma kasutan , on nii-öelda mobiilis täidetav , siis loomulikult saavad õppijad ka sellele testile vastata . siis on et olnud aga ja jah . siis on olnud küsimusi , et millist kontot sa kasutad , kas era või äri . Juba Anne vastas , aga järelkuulajatele ka , et sa kasutad koolikontot ja tegelikult väga mitme keskkonna puhul siis tasub tähele panna , et on olemas core education variandid , mida saab siis kas õpetaja ise või tervele koolile tellida , et see on ka üks asi , mida siis tasub tähele panna. Just . ma saan tegelikult ka siia faili lisada , et panna faili üles , nii nagu Diffitis , et laadin faili üles ja teeb ka faili põhjal mulle valmis , aga ma tahaks tegelikult ka ühte pilti . et noh , näiteks on mul see esitlus , näitan õppijatele , kuidas teha , et aga mul oleks , kuna ta soovitas , et mul peaks olema ka slaidil pildi lisamise võimalus , et siis teen ühe pildi ka  ja vaatame , kas ta teab , milline Tallinn välja näeb . et loo pilt sügisesest Tallinnast , taevas on rohelised , virmalised . nüüd ta ütleb , et ta püüab seda teha . ja nüüd ta tõstis siia , et Microsoftil on endal eraldi rakendus , on disainer  ja nüüd ta tõstis disaineri rakenduse siia sisse ehk et visuaalsete materjalide loomiseks ta toob disaineri , mis võimaldab Canvale sarnaselt luua visuaalseid materjale , erinevaid pilte , plakateid ja nii edasi ja ta selle tõstis nüüd sisse . disaineri abil ta siis tegi mulle praegu 2 pilti . ja no on küll Tallinn jah . et täiesti tegelikult Tallinn äratuntav  ja nii siis käib , et kui ma nüüd näiteks ühe teema lõpetan ära , ma saan võtta siit paremalt poolt ülevalt new chat ja saan uue teemaga minna edasi ja ta salvestab mulle samamoodi kõik varasemad chatid , et saan minna tagasi varasemalt kasutatud nii-öelda prompti või viiba juurde , et noh , siin nüüd ongi see , kus ma küsisin , et mis see Copilot on ja nii edasi , et kuidas õpetajad seda kasutada saavad , et nüüd ma saan tegelikult selle teema vestlusega siin edasi minna . vahepeal tuligi küsimus , et kas ette antud faili põhjal saab lasta koostada PowerPointi esitluse . näiteks annan siis käsu , et koosta 30 slaidi , kuulajad , näiteks 16-aastased , omavahel siin juba kommenteeriti , et näiteks Magic Schooliga saab , Magic Schooli kohta meil oli kevadel veebiseminar , saate üles otsida , järelkuulata , aga praegu siis Copiloti kohta . Ta neid slaide selliselt ei tee . et ta ütleb küll , et slaidi peal selline ja selline info . et aga PowerPoint nagu faili nagu selliselt , et seda ta ei tee .
Anne, sa tahtsid midagi öelda juurde? Ei tahtnud. Võib-olla ütlen seda ka, et GoPilotil, kuna tegelikult seda saavad kasutada ka õppijad, siis GoPilotil on ka vanusepiirang. Ja vanusepiirang on 18 praegu. Et täna uurisin ja vaatasin, et praegu on 18 on vanusepiirang. Ja GoPilotil on olemas ka nutirakendus, mille saab siis telefoni panna. Samamoodi on vaja seal sisse logida oma kontoga ja täpselt samamoodi toimib ta ka nutiseadmes. Et väga mugav ka nutiseadmes kasutada. Nii, aga ma vist võtan jagamise uuesti tagasi, et Ja, kanva koha pealt veel natukene. kui on veel küsida, et vastan siis chat'i. Jah. Et see, mis puudutab nüüd seda kanvat, nagu sain mainitud ka, et siis kanva kohta on olnud hästi palju erinevaid veebiseminare ja ega meil väga ei lubatudki kanvast rääkida alguses. Et siis, aga ikkagi see, et kanvas on siis, võiks öelda, AI tööriistad kahte erinevat liinipidi. Variant A on siis see, et need on siis selle nõndanimetud tavalise teksti töötluste, tavaliste piltide kujundamise, parandamise juures, et need on juba kohe seal otse olemas. Ja siis on variant B, ehk see teine võimalus on see, et te kasutate nõndanimetatud kolmandate osapoolte rakendusi. Ja kõiki neid saab siis lisada eraldi siis sellise nupu alt, mis siis ongi apps või rakendused. Ja sealt siis saate hästi palju neid erinevaid juurde lisada. Et meil on veel loetud minutid küll aega, aga ma lähen siis siia samma Canva leheküljele. Ja siin siis ongi meil selline asi, et loomulikult kõik viimati kujutused, need tulevad siia ette. Mida te soovite valida? AI kasutamine ei oma tähtsust, millist dokumenti, videot või siis esituste teete, vaid need te saategi siis siit ilusti, kus on rakenduse märk. Kui te oi, nüüd ma läksin küll, vajutsin viltu. Kui te selle rakenduse märgi peale vajutate, siis tulevadki siin igasugused veel, mida te täpsemalt tahate teha. Ja siin on siis need nõndanimetud kõige populaarsemad rakendused, mida kõige rohkem kasutatakse. Siis on need uuemad rakendused, mis on jällegi välja mõeldud, et näiteks kas või see sama, et pildis saate väga lihtsalt siis selle raamikese luua. Kahjuks ma võin nii palju öelda, et need, mis rakendused siin juures on, need kolmandate osapoolte oma, et võib juhtuda, et mõnda rakendus saab kasutada ainult üks kord. Et seal ongi ainult katsetamiseks ja kui edasi tahad kasutada, et siis põhimõtteliselt tuleks siis osta litsents. Aga ma võtan siit samast ühe kujunduse, võtan kõige lihtsama esitluse ja võtame siis, alustame sellega ja kui mina tahan siia siis näiteks kas või mingisugust pilti, et AI mulle joonistaks, et mul on teada, et ma tahan pilti. Siis ei olegi midagi muud, kui ma lähen siia rakenduste juurde ja vaadake, mis on veel hästi vahva, need rakendused, mida ma olen kasutanud. Need on mul siin juba nõndanimetud vaike sätetes juures, et ma saan siit otse valida. Teine variant on see, et kui te veel ei ole kasutanud, siis tulebki võtta lahti siit need rakendused ja siin siis saate kas siis otsida, et näiteks, et ma olen kuulnud, et võt see imagen panen siis imagin, siis palun tal seda rakendust ja siis ta pakubki neid erinevaid piltidega seotud rakendusi kõiki, mida AI siis toimetab ja teeb. Ja ma võtan siit ühe selle, mida ma veel kasutanud kindlasti ei ole. Siis näete,
kui ma valin siit selle, siis esimene kord ma pean ikkagi tutvuma, mis õigused teil on. Ärge unustage, et nende õigustega peab alati kursis olema. Ja kui see sobib, siis ma ütlenki siit ava ja nüüd ma saan siis hakata edasi toimetama, et kas ma siis valin faili või ekspordin selle, et siin siis juba edasi toimetate vastavalt sellele, kuidas te soovite. Aga julgelt soovitan teil näppida seda osa ja rõhutan veel sellist asja, et kutsekoolid, loomulikult ka teised põhiharidus- ja üldhariduskoolid, saavad taotleda Canva edu litsentsi, mis siis annab teile rohkem võimalusi kui see tavakasutaja Canva. Nii et kõik koolid saavad taotleda, et palun Katrin. Ja tahtsin seda lisada, et Canva on ka jällegi töövahend, mida ka õppijad saavad kasutada. Ja Canval on ka vanuse piirang, et temal on siis alla 13 aasta on vaja siis vanema luba. Et aga kutsekoolides meil on kutsekoolis on vanemad ja üldjuhul on ka niiviisi, et kui kool on saanud siis selle Canva konto, siis on ka õppijatele edu vahendid kättesaadavad. Ja peale selle saab siis, kui teil on omas edukonto juba olemas, siis te saate hakata näiteks gruppidele oma sellist väikest pesakest punuma ja jagada seda lingi kaudu sisenemist ja nii edasi, et Canvas on meeletud võimalused, et tutvuge nende varasemate veebiseminaaridega ja julgelt katsetage siit, valige aga rakendus ja proovige neid läbi, et kas või see sama Magic Media, mutku aga kirjutage sinna, mida te soovite genereerida, valige, kas te soovite graafikat, soovite te siin hoopis mingisugust pilti, mis stiili ja nii edasi, et kahjuks ja meie aeg on otsas ja sõna tuleb anda Triinule. No alguses siin mõni minut ju AI segas nii vahel, et meil läks aeg kaotsi, eks ole. Et ma võtan siiski mõned kommentaarid, küsimused, kes on siin meid hiljem kuulamas, et meil on olnud live osalejate seas väga elav arutelu, et siis saavad ka sellest osa ja püüan mõned asjad siin kokku võtta. Et siin tuli jah ettepanek, et tegelikult võiks teha nagu nende pedagoogiliste promptide kogu, mille peale ma kommenteerisin, et küll AI teeb, aga tegelikult on just see hästi oluline, et see prompti ehk siis viiba kasutamine ongi kõige noh, üks olulisemaid oskuseid AI kasutamisel. Et hästi targasti on öelnud siin ka meil eelmistel veebiseminaaridel välja tulnud mõni õpilane, et AI ei ole, et ühesõnaga AI on tarkadele kasutajatele, et õpilastega ka, et just täna räägime kutsekooli kontekstis, siis on suure seas noh, valuse piirangud lubavad kasutada erinevaid keskkondi, siis see, et kuidas küsitakse, mida küsitakse, mis infot antakse tegelikult ka ette selliseks taustaks, ja nii edasi, et see on hästi oluline ja soovitan soojalt ka tõesti kuulata, vaadata paari eelmist veebiseminari, mis on küll tõesti võib-olla teistele kooliastmetele või konkreetselt mingist vahendist, on see, et kuidas AI töötab, et kui on ka siin keegi praegu kuulamas ja vaatamas, et täpselt võib-olla ei ole isa seda jõudnud mõtestada, et, no, et kusta ta tegelikult ennustab ja et tal ei ole teadmisi, et ta ei vaata end suku pleidest, ta ei surfa nii-öelda Googlist, kui sa just ei anna talle prompti, et ole hea. Otsi internetist, et kuidas ta tegelikult nii-öelda ennustab või kuidas ta loob ka neid pilte ja videosid. Et see on hästi oluline nii-öelda aru saada ja hea variant ka selgitada siis õpilastele, kui on võimalus on, et kuidas see AI üldse töötab või noh, kuidas see need asju nii-öelda toodab ja siis see prompti viiba kirjutamine on hästi, hästi oluline. Kellel on veel küsimusi, saab siia kirjutada.
vaatan korra üle . Küsimus oli siis Copiloti osas veel , eks ole , et kas on integratsiooni Microsoft Teamsi , et seda ei ole . Kui on veel Annel-Katrinil praegu midagi juurde kommenteerida , siis võib . Nüüd te kõik näete siis hiljem siit salvestusest , on all see esitluse link ehk materjalid ja seal on ka need lingid olemas , et kes siin küsis täpsemalt mingeid nende veebijuhendite või siis koolituste , seminaride linke . Canva osas veel , millega me siin täna lõpetasime , on ju tõesti , et Canva võib-olla oma algusaegadel oli tõesti selline , et toon jõuluplakati sammiks . Aga tõesti , et nüüd on seal on ju veebilehed , e-kursused , dokumendid , valge tahvel , noh , videod niikuinii . Ja Canvas on siis võimalik ka see for education , et kes siin mõtleb nüüd , kas seda on vaja tasuliselt osta või mitte , siis on ka see võimalus olemas . Et ma lihtsalt lõpetuseks ütlen nii palju , et Canvas on ka selline funktsioon olemas nagu tõlgi. See tähendab seda , et kui teil õnnestub Canvas leida mingit sellist sisemist ressurssi, kus on tehtud mingi varasem esitlus ja see on siis mõnes muus keeles, siis te saate seda väga lihtsalt tõlkida eesti keelde, aga teil võib juhtuda ka seda, et teil tulevad kooli õpilased ja nendele tuleb jagada materjali näiteks inglise keeles, siis teie teete esitluse eesti keeles ja tõlgite hoopis inglise keelde või siis hispaania või saksa keel vahelt ei ole. Ja kuidas ma võin nii palju veel lisan, et kuidas mina hästi palju kanvat kasutan see, et kui mina teen Moodlisse näiteks õppematerjale, siis kõik illustratsioonid loon mina eranditult kanvas sinna juurde, sest sealt need värvide valikud ja kõik need, kuidas AI soovitab, kuhu midagi paigutada, et see on minu jaoks väga tänuväärne, sest jah, kunsti meel ei ole mul kõige paremini arenenud. Ja mis puudutab siis nendest keskkondadest õppematerjalide koostamist jälle, et te saate need ideed, te saate need töölehete või te saate nende töölehtede ideed, küsimuste ideed ja neid siis saate vabalt kopeerida, sõltumata sellest, milline litsents teil on, kopeerida neid te saate ja tõsta siis juba teile sobivasse keskkonda. Kui teie tahate, et õppijad vastaksid nutiseadmetes küsimustele, siis tõstategi vastavalt sinna sobivasse keskkonda, mis toetab siis nutiseadmes vastamist. Et saate teha mängulisemaks neid asju või siis natuke rohkem akadeemilisemaks. Aga aitäh kõikidele kuulamast. Jälgige kindlasti nii-öelda reklaami. Distantsilt targemaks veebiseminarid on iga nädal ja Harno siis veebilehelt või siis Harno YouTube'is on eraldi kanal, kus meil need veebiseminarid on. Rääkides AI teemadest, siis tänaseks oleme, ma arvan, 6-7 erinevat kindlasti teinud, et ajad muutub ja aeg muutub eriti ka tehisintellekti osas, aga suures plaanis on seal kõik kehtiv. Nii et aitäh kuulamast ja vaatamast ja nägemist. Tahaks lisada ühe asja.